hothat se sarik jorao, sarik jorao kaisa dogano phaini ani nok tolani dogan, thagun kwlaio ta parani relative no. Hingkha khe chini aro ani muani thwimani bo 13 din choli tongo do. Hingkhe 13 din to ang manwi rok chaya, 13 din ni mungsa phano tang bukhuk riya. Hingkhe ba ter oko neramis bo paikha ba ang bazar ni kisa kakai paisano hinwi tola ongkhormani ta tok bahan painani hinwi. Tok bahan sanwi tongo, hingkhe tok kwrwi nogo thangwi mana hapinai hinwi achugwi tongmani se. Khoroksa unknown person, ang bono siniya. Hingkhe bo phainai, nwng buphuru phai rok hinwi swngkha ta ano, hai aje baje kok sao nwngjak wngnai bo somo bono. Hingkhe phaiwi emon babe chabi bai rwphaikha, uansuk chumaliya bono ang, bo je mohai khaiya hinwi ang uansuk chumaya bono. Hingkhe na tamo wngkha, tamo wngkha, hingkhe na ani nana somo gana tongo, hingkhe ba mwnai bo moini je thwinaini bini bwsajwk bo tongo. Hingkhe ba ano khagwini olo khe ang phaiphikha ta, phaiphikha sida thwi chop chop pura thwi wngsukha, haikhe muthubwi je nogo thang kamani ri pura si thangsukha, nogo thangwi ri muthubmani ri pura si thangsukha, si thang hwnkhe ang yang yang dolono phone khaibaikha, yang yang ani division ni borok rok phone khaibaikha, phone khainai ang janok baikha ta, aboni pore khe borok division ni borok rok police rohorkha ta ano, police rohorwi recovery khaikha, hwnkhe tabuk ano hospital o rwphaikha ta borok. Aswk jora wngkha.